ព្រះអរុវេលកសបៈដោយព្រះអរុវេលកសបៈនេះជាសាវៈមួយដែលឆ្នាំក្នុងបណ្ដាសាវៈទាំង 80 ថានឹងបានជាអ្វីក្នុងសាសនាពុទ្ធសាមណគោតមអញ្ចឹងតំណែងនឹងបានមកព្រះអរុវេលកសបៈតំណែងលោកអេតតកៈផ្នែកខាងមានបរិវារច្រើនព្រះអរុវេលកសបៈនេះមានបងប្អូនបីនាក់ញាតិញោមបងប្អូនបីនាក់ឈ្មោះដូចគ្នាឈ្មោះកសបៈដូចគ្នាប៉ុន្តែតលពេលនឿយណាយក្នុងទ្រព្យសម្បត្តិគ្រប់គ្រងផ្ទះនាំគ្នាទៅបួសធ្វើជាឥសី ហើយថាពួកជាដិលជាដិលហ្នឹងគឺចោដល់ស្អីនឹងលបាននេះតែអ្នកដែលបួសស្រឡាញ់ភ្នួងសក់បួងឡើងលើហ្នឹងហៅថាពួកជាដិលពួកជាដិលទាំង 3 រូបហ្នឹងព្រះកសបៈទាំង 3 រូបនេះពេលដែលទៅបួសជាឥសីប្រកាន់ជាប់នៅការបូជាភ្លើងជាសក្ការៈដល់ពេលវេលាបូជាភ្លើងកាលនោះ អត់តាន់ចូលបួសក្នុងសំណាក់នៃសាសនារបស់ព្រះដមានវិភាកសាមណគោតមទេនៅស្រឡាញ់ក្នុងការបូជាភ្លើងជាប្រមុខតែដល់ក្រោយមកអ្នក 3 អ្នកឈ្មោះគេសនុកជាណាំណាបួសឈ្មោះកសបៈដូចគ្នាបងប្អូន 3 អ្នកហ្នឹងអញ្ចឹងពេលតែចេញបួសបងគេបងអស់បួសហើយទៅនៅអរុវេលាសេនានិគមមានបរិវារទៅតាមបួសជាឥសីជាមួយ 500 រូបតែលពេលទៅនៅឯអរុវេលាសេនានិគមហ្នឹងគេហៅឈ្មោះតាជាដិលមួយហ្នឹងថាជាអរុវេលកសបៈវាចំណុកចំណាំថាអ្នកនេះកសបៈដែរប៉ុន្តែឈ្មោះតាអរុវេលកសបៈបូនបន្ទាប់អរុវេលកសបៈចេញទៅបួសដែរនាំបរិវារទៅ 300 អ្នក 300 អ្នកទៅបួសជាឥសីចឹងដែរទៅនៅក្បែរឆ្នេរស្ទឹង 1 ទៅបានគេហៅគាត់ថាអ្នកទីកសបៈគឺកសបៈដែលមានអាស្រមអាស្រ័យនៅនឹងក្បែរឆ្នេរស្ទឹងហ្នឹងចំណែកបូនពើបានចេញទៅបួសដែរមានបរិវារ 200 អ្នកទៅបួសដែរទៅនៅឯដែនកិយាសៃសៈប្រទេសទៅបានគេហៅតាបោះកសបៈហ្នឹងថាកិយាកសបៈ អញ្ចឹង 3 រូបបងប្អូនណាឈ្មោះខុសគ្នាដំបងឈ្មោះដូចគ្នាដល់ក្រោយមកគេជាណាមណាព្រះអរុវេលកសបៈបងអ្នកទីកសបៈបន្ទាប់បងនិងកិយាកសបៈគឺពើគេបងអស់ព្រះដមានពភៈគ្រាន់តែព្រះអង្គនិមន្តទៅប្រោះអរុវេលកសបៈញាតិញោមរិទ្ធបរិហាររបស់ព្រះអង្គត្រូវចំណាយសំដែងទៅធ្វើបរិហាដើម្បីប្រោះអរុវេលកសបៈ អស់ចំនួន3500 បរិហាររហូតដល់អរុវេលកសបៈនឹងបាក់ថ្មពេលដែលបាក់ថ្មហ្នឹងដំបងឡើយអត់ទេណាលោកតាំងខ្លួនឯងជាព្រះអរហន្តខ្ញុំជាព្រះអរហន្តខ្ញុំខ្លាំងខ្ញុំក្រាន់បើសម្មណៈឯងមិនមែនព្រះអរហន្តទេយ៉ាងណាក៏ដោយមិនស្មើខ្ញុំទេដំបងឡើយនៅខ្លាំងអញ្ចឹងញាតិញោមតែដល់ពេលបាក់ថ្មហើយចូលមកបួសសម្បុបសម្បទាព្រះដមានវិភាកជាមួយនឹងបរិវារ 500 រូបចូលមកបួសព្រះអង្គប្រទានជាភិក្ខុតែអេហេភិក្ខុព្រោះគេមានឧបនិស្ស័យសន្សំតាំងពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គព្រានបត្តមុត្តរៈមកថាសូមឲ្យខ្ញុំព្រះអង្គកើតនៅអនាគតជាតិបានជាអេតតកៈផ្នែកខាងមានបរិវារច្រើនដូចព្រះអង្គកំពុងតែតាំងនឹងដែរប្រាថ្នាអញ្ចឹងមករហូតដល់សាសនាសម្មណគោតមប្រមគ្រូបានមកបួសអញ្ចឹងដែរមានបរិវារចូលបួសតាម 500 រូបញាតិញោមប៉ុន្តែនៅនឹងអរុវេលាសេនានិគមនឹងដែលប្រកាន់យកទីអាស្រមបូជាភ្លើងបណ្ដែតចោលគ្រឿងបរិខារទាំងអស់តាមស្ទឹង
Bần đại cho tam sưng hai chôn tự bố á chị ê hệ bị khâu tầng á. Nó là dây ẩm bí cường bò rì khá. Cà bò chìa phơn cường bò rì khá đọc bò tập bò. Chị đà lây cực rụng năng năng. Khơi bần đại tần đại tần đại tốt tổ tơ chỉ mỗi năng nẹ tì. Cả lây nẹ tì ca sạp bạ chìa phôn. Tôi là bê lây vai văn cường bò rì khá năng mò tơ. Cả lây năng nẹ tì ca sạp bạ nế. Nẹ tì ca sạp bạ lục kết thả. Tích bong là thầm anh miên ở rương ngay từng. Bạn cường bò được khăn đại tạm tật tích miên mà hôn tờ đại ấy cạt lạng tật. Nhưng bộ bốn con sắc bay rồi rụt nâng tờ tạm. Tờ đó cả lấy bong ở rộ về lía xe na đi cung nâng. Tê là tờ đó khơi bò đi vã pram rồi rụt nâng bong pro ở rộ về là cả sạp bạng khôi sạp thô prea. Bông ra prea. Sự liệt bẹ lên đôi chết đàn môn. Tớ chỉ sự liệt bẹ bài bạp ở chết nẹ bù tờ vĩnh. Xua xa tất bọn nó còn dồn prát. Chỉ đẹp là bỏ cường bò để khai cho đại. Chôn một bố. Chỉ mỗi nâng bò để vã bây rồi nè. Nâng nè tí ca sạp bạc mùi. Đấy cường bò để khai nâng cho tổ tơ nâng kẻ dìa ca sạp bạc. Kẻ dìa ca sạp bạc khơi nhìn chẳng kết thả. Ý cho bọn bò rộ bò. À thơ mà anh ở rộ về là ca sạp bạc. Nâng nè tí ca sạp bạc miền rương anh chết. Bàn cường bò để khai rộ bò nè bố. Phải kháng ấy xây ca. Rồi căn chuốc nó cường bò được khá. Bố chia danh dục lương chia bật tiếp chia bật thiên nắng. Miền rương ấy. Nóm bò để vã mà mơ bòng. Bò để vã là bòn kẻ dìa ca sở bạc miền pi rồi nè. Nóm tớ tớ đo khơi. Bộ rộ về là ca sở bạc nâng để ti ca sở bạc nâng bò để vã. Bố ở hả lý nhận nhóm. Bò cho cường bò được khá chỗ bố. Càng nó. Thì khâu xong bò để vã đó bò. Bộ rộ về là ca sở bạc. Miên chùm nuôn mùi quan bày rụp. Bày rụp nâng bộ bò con bày nẹ chỗ lắm nhận nhóm. Ở đâu về là ca sạp bạc miên bò để bác pram rồi. Nẹ ti ca sạp bạc miên bò để bác bày rồi. Kẻ dìa ca sạp bạc miên bò để bác bì rồi. Bì bồn là bày pram pram bồn pram. Vì đọc đọc nâng cư mập quan nâng nhận nhóm. Bồn tớ mập quan là ruông tiếng. Ca sạp bạc bò con bày rụp tiết mập quan bày rụp. Bù hai bè đồng miên bập hịa. Bà ông trông nôm phì khẩu xong. Tiếng lai mùi bọn bày rụp ni. Đại là mình toàn bàn xâm rạch ả đà hôn. Thế nên nhận nhóm bên đăng. Tại sắp tới chuyện này bố đời ê hệ phì khẩu. Ê hệ nâng xong phải chạy bạp nhận nhóm mặt cao sợ ấy. Cứ sợ cao anh đúng không? Ất chăm bạch tình làm đâu sao ông là sao mà cao ấy. Hãy trái chì vô nâng có Ất chăm bạch tử chiêu ấy cái cạt mà đại. Cứ cơn tế bà ông ta. Nẹ cho chị ê hệ phì khẩu cho. Có hơi xin liệt bệ hỏi bạn. Miền bạn, miền xây mà chọc cái đường mà đạp lộn đang hỏi bạn. Mình đang thầm màu vì ná. Khâu áo xin liệt bệ môn bạc tớ, sọc vào bạc tớ. Có hơi xa chế xin liệt bệ xa bóng chỉ vô xa chế. Nâng ngay hào ta ê hê phì khâu. Cứ phì khâu đấy. Bạn ẩm náy đi bôn của xoác luôn ấy. Vòng pinh bây giờ tay tạm mở. Bố hơi nhiệt nhóm. Nói một khăn này. Thoài bổ công của rốt bệ đồng miền vật hiệ. Thấy khăn ông đàn mẹ cả thẻ. Đàn mẹ cả thẻ nâng cứ. Miền rì thần ni mỗi chú mô ta rì chì cử. Rì thần ni bà mẹ cả thẻ nâng. Chú mô ta rì chì cử. Đôi bà tê cam bà chia nâng rì thần ni nâng nâng nhẹt nhóm. Nhóm. Tích ấp đăng chờ. Rì thần ni bà bà tê cam bà chia rì thần ni nè. Mẹ rì thần ni ăn là sao mấy. Rì thần ni phân nông bình. Chứ cứ chì rì thần ni rồi bà cam bà chia. Nhưng chẳng khăn ông đàn mẹ cả thẻ. Miền rì thần ni chú mô ta rì chì cử. Rì chì cử, trong rì chì cử, các miền làng bán, ở đây lỡ, miền bè đồng miền được hiệp mùi bóng, mà chạp cầm nát, trong rì chì cử, cứ mua mai nhẹ nhòm, ai đã cạp làng. Thấy trong rì chì cử, ní cứ sạch, tiếng bay ong nâng nẹ đặc nguồm co sang trong rì chì cử, miền sạch, kroi kroi mốc tiết, khlang khla bóng phót màn ai đàn át, đàm dục chê chùm nè, trong rì chì cử bàn thề. Chẳng ở đâu về là ca sạp bạc nâng của ông lục đăng thạ. Bà sân chia sầm đáy thua pro. Ở đâu về là ca sạp bạc hơi. Ở đâu về là ca sạp bạc ní. Bật chì nhanh ngồi bò đi ba đằng lại khăn ông đen mẹ cả thẹ. Đào tam của rút nâng dược bà rớt nạ trai chỉ tì bấng. Bố ở đâu về là ca sạp bạc. Cứ chỉ câu nẹ miên tranh tự bố nhẹ nhầm. Hơi ở đâu về là ca sạp bạc nè ti ca sạp bạc kể dìa. Ca sạp bạc ní. Cứ sợ tay chỉ nẹ là bấy khlang khla mà hơi. Chỉ cử kê, chỉ nè phụ kê, là bay rùn tư, khăn ông đàn mẹ cả thẻ năng. Ta là bê bóng, nó ăn bị khâu xong, để bố hai mà bọn bay rụp năng.
một căn đèn kể như xây xạ vật tê nâng bố hái nó chênh bị đèn ở rộ về lia xây nà này cũng thưa đầm ná mốc nông đèn kể như xây xạ vật tê mà đó cũng lơ mò xa nhận nhầm bọn lục cũng lơ tì sẽ là đồ xa ai cua chỉ tí đó nây ca xâm đánh vật thó bọn vì khâu mà quan bay rụng nâng bàn trang trung bảo mang mơ bị khẩu song cung triệt tra chẳng bảo ông cung nơi lơ mà nô xây la đỏ thông là vâng là vơi năng anh bảo ông trung xình chân bị cha đã ná thả ca sở bạc bày nẹ bong ôn ni bảo ông tiền bò đi bá đầm bông lai tùm rôm nâng chưa tam tạc thạc cực cư kì dô ca bô chia phương chỉ thông chỉ rương sùng khăn khăn ông ca bùa rồi bọc kê chia tạp bọc chẳng cua nâng tạ thạc cốt sầm đai nhỏ vấy để tẹt toang khàng phlơng trang trông lợt dọc nâu à tích tạp bò rì dài dạ sốt nhẹt nhau mà sầm đai thôi sẽ đập thì dây dòng pi cầm đau nè nhẹt nhau nè dây dòng pi cầm đau ca để khá đau dần nà dần nà cứ tẹt toang khăn ông phlơng nắc bóng lục lợt lang ông pi phúc bay ở sẽ đạp sọt phúc bay nữa nhau ca mà phúc rù mà phúc à rùa bọc hộp nâng lúc xong đây nhầm pi ca cắt đau của hai khăn ông phúc đang bay nâng hay lúc xong đây nhầm pi ca cắt đau để miên xong đây khăn ông khót tờ cạn này cay mà ha vẹt nâng nhận nhóm khót tờ cạn này cay mà ha vẹt bong xong đây thả mình yếu bị khẩu tiền lại vật thô tiền lại tiền phuông lờ lộp nên đài chia rồi bó đỏ cắt đau miên pram mùi dạng cứ ai dễ tờ nạc khăn ông pram mùi mà nếu bị khẩu tặng lại ta ai dạy tặng nạc khăn ông bà môi nụ đôi mà đấy nế tử chìa chùm bó đát cái chân bà môi ní khăn ông rút xùm lên khăn ở rút xùm khoa thăm mê râm tặng ông ní cứ ai dạy tặng nạc khăn cửa khăn ông nâng cửa bà khăn ní cứ nôn ở khá đau này bà ông tình chân á nhẹ tiểu bần đang ní bà thoi chôn tặng lại để chốt chùm bè nâng khăn ông ở râm tặng lại để nhắn ai vừa tàu vừa mọc nông viên vật đã xong xa ní bàm mùi nâng bàm mùi rốt bạc ní khoa ca vi cha đàn á nua mọi khá đau vay nhẹ nhau sật trâu ở vây mình xa mơ nâng kỵ lệ chạp chế mình xa mơ nâng lục côn chùm non đáy mình xa mơ nâng côn bổ bốn thôn ở vây mình xa mơ nâng kỵ lệ bà nâng lùi cha chăng can của thà chăng có ta sật trâu ở vây mình xa mơ nâng kỵ lệ chạm chế ở xa nâng lục côn nè hay chùm non đáy chuộp dàng nà mình xa nâng chùm non côn bổ bốn thôn ở vây mình xa nâng kỳ lệch bà chân khăn ông này nâng bóng bà chạy thà ai dê tà nà bà mùi khăn ông bà mùi kà rao chua bà tia bà bà sọp kia nhang ở đăng lang chong bàn lang nâng ai bàn đà lời kà đau phânê chạc khô bà bà tia nâng rút đăng đờ rút ni lõ rút ni à kà rõ rồi ngay nâng rút nâng chân ai nhẹ nhôm nè đời xa ấy, đời xa phần này mơ, mơ nâng mơ ấy, mơ tôi chom rút rút lo tế, bà lo tàm. À sở rô đọc môi lo tế, bà lo tàm tình ở bàn, nó nhận nhớ không? Phần này đang xùm lăng mơ, bà xùm tung kê lo tế, bà lo anh trâu để tàm hồi chi đặng, hồi lo đôi xùm tung kê đài. Kể nhé, ca để mơ tôi tất được hiếp, tôi khang xùm tung, tôi khang mô tô, xong phía đẹp tầng lái, ní hao tờ rút. Phần này dương chạc không xâm rạp mơ chất xua ta nè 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 đăng phần này ban trăm tài mơ rương thả đăng thả ní lo ní à khá đọc ọt đăng tế nhẹt nhau chất nè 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 đăng nhẹt nhau bập phần này ban trăm tài mơ rụp hay chất nè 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 đăng rụp nâng khiêu rụp nâng khmau rụp nâng lo rụp nâng à khá cứ cứ chạc khô ở đây cứ chất nè nhẹt nhau chất nâng nẹ trẻ rì nẹ bì cha rà nà nè, đó là bêl trời chia cu nâng ấy trời chia nhẹt nhớ trời chia cu nâng ấy trời chia cu nâng ấy mẹ trời chia cu nâng rú hê mẹ này nó nhẹt nhớ trời chia cu nâng sầm lê bê khla trời chia sẽ đạp sầm lê nhẹt nhớ sạp lư bong tê sna chẳng lo lo sạp lư khmer bà lấy khnết chạp bà đám cao ếp nấu chết muối cứ khá đau cả hai lần ý khmer khmer nhỏ nấy vây ọt miết đăng chạp sạp thô sọ nè nhìn nhớ
Bê khá bông sạp sạp thô kì bạc xùm lên ấy làng mất. Nhiệt nhôm tăng dọa. Sao ta nâng tự sạp nâng sạch tẹ cư xùm lên nâng. Ai ở rõm cà lăng cà trẻ đi. Khá đau chỉ nâng nhiệt nhôm. Nâng ngay đây bản đá bà bà tẹ khá nha khá nông. Niêm chia bà thoại chân. Bọn lúc xùm đáy nâng xùm đáy xùm rạp bà thoại chân. Chùm nay chùm bố. Bà hạ ở đây dạ bà cơ. Phânê trở chia chùm mốc. Ấn đát cài chết rút xùm lên khá nông rút xùm phá. Thông mê rõm cứ mình bàn bà tẹ. Cái đau của hai đứa viên khá nha khá nha tế. Nhưng sắp ngay đôi cao ở rương phía chán cao ở rương là sạp phânê. Mẹ nế dây dây cao ở rương là sạp phânê. Bạn này nế hát phânê mẹn cao mà bị phânê. Cao ở mong phí thì chịu vinh nhiệt nhau. Ôi là lưu kinh dây đám cái đau của lâu nà nhôm nà. Nà nhôm nà. Nà ngay ôi là lưu kinh dây đám cái đau của lâu. Nế khá là hát thì chịu tế thlắng. Bạn tay bàn thân hệ mơ, khôn kê thôi cài ca đạm rút khăn ở lần. Sống Phật Bồ Đà Sát Tăng ớ, rong chăm sát đạp bồ vật, Phrem Hà Sa vẹ chìa bần tò tiệt, sống mẹ nụ mô tệ nì. Nè, khá là thị chìa có ớt, thân hệ có ớt, bàn tay, miên đầy, bạc tư, bạc máu. Bạn nà lời bày đòm thân hệ, có miên. Chân tăng ớ, nâng ngay đây bạn nà, ai vừa rương cái đau cả hai xem xem. Ây bao sống đây tiết ạ, mình nếu bị khẩu tăng lại. Rồi bác để cái đau lơ bì ní tờ tiết. Xong đau lơ phương cử rìa kế. Tổ sát, mồ hát, chiết, chữ rìa, chìa thí, mẹ rả nát, sao cả bạ để tê mẹ. Chân tầng ơ hát cứ chỉ cứ đương cái đau bỏ dân tiết đây nhẹ nhòm mừng. Rìa kế kì phương cứ rìa kế. Tổ sát kì phương cứ tổ sát. Mồ hát kì phương cứ mồ hát. Đăng đập lương đâu vậy? Lương á nhẹ nhòm ạ. Chiết, chỉ riêng, chia thi mà rả nè. Sao cả nàng bà để tê vẹn. Tổng ổn nâng cứ sất tê chỉ lương. Lương đọt ấy. Đôi chiết đọt cùng lao ích mau á nhẹ nhòm ạ. Chiết nâng đọt dương dần mạch. Đọt cùng lao dương ai nâu khu nông tê mà đai. Bỏ bạc về tình yêu. Mà nâu dương nâu khu nông tê sử dụng lấy nhẹ nhòm. Mình đang sử dụng tế bằng đời tâm cùng phí bọn và chị ạ thạ. Nếu không nông tì mà đáy anh quý lơ liền mốt. Hai cơ báo trô. À thầm mây nhận nhầm. Anh quý lơ à hai chắc. Ai khẳng lơ trô đòi hà thầm mây. Xong đau đôi sắp nó không nông nổ ruộng nhận nhầm. Bọn và chị anh chắc nữa. Bọn bà về tình yên nè không nông tì mà anh nhận nhầm. Anh quý lơ liền mốt nhận nhầm mà. Anh quý lơ liền mốt trô. À hà thầm mây tử tiệt. Mà đáy hộp tớ chô là hà thầm mây tử. Hay ông chẳng ấy, bên đang làm mạng về tình yêu. Xong bây tới phần lưu bệ hạ tất cầm. Khơi chẳng bệ hạ đã hôn tầng lai lục xót ná. Ở rương cao hức năng nhận nhóm đang ẩn. Nhưng bệ hạ đã hôn ở đây dạ bộ cô tầng lai lục ọt chong cao hức tế. Đời xa cao hức việc bỏ ba. Việc bất cổng tăng mà ông chẳng ấy nhận nhóm. Hay tỉ ruộng mùi mùi nhận nhóm đa mơ chá. Nhóm dây dây thọp và cao hức đắc ngay nhóm dây. Tỉ ruộng để cao hức máu sao hết chọt. Tử ruộng đại ca mau sao cho dũng. Mình đang lưu tử ruộng na ca mau sao. Hè hát đá là mẹ nè. Đà thamà mà đang khuôn anh. Và thamà đang đặt ca mau dũng được. Khi nâng nhiệt nhầm. Cho hai tay bàn dũng. Chiết nâng bình nhang mau. Để trâu pa. Cái đau pa thì chia pa là hai trâu tay. Bình chia thả. Dũng cứ bình chia thả. Nôm túc mau chỉ môi. Nhiệt nhầm đang ớt. Đó. Ca liêm sài dũng. Sva cùng chỉ vật. Bình chạy ca bất thai chỉ vất bia rồi nghĩa. À vì chia bẩn lắm bẩm phàm về tình yêu. Cái rút cùng bia miền tỷ bẩn. Sẽ đạp bà nế. Nâng đại bọn lúc trông xong đánh màu hình chăng. Cho người nhiệt nhôm tưởng ơ. Dục chết nâng kịch đợt toàn nâng. Ta phương đó tế chịt. Chỉ riêng môi tiệt phương đó tế chỉ riêng nâng. Chứ bà chỉ cung nâng phương ấy. Và bà về tình yêu mình đã sửa lấy. Phương chưa riêng á, chưa riêng ní, chê chom thầm mình, ơ hả linh thầm mình là gì nữa. Chê chom sọ, sâu ơ hả linh sọ nâng. Chê chom sâu bạch, nâng đôi phèn tì sọc thầm ai nâng nhông nữa. Ở cổ vêm cổ vam đang xây cả là. Chê chom bạch đôn sao ấy. Chê chom cổ bè chư, chê chom chư kê, chọc chư kê, chê chom chư công chư, chê chom cơ ba chư. Ôi, về tình yên á, chẳng hai bàn bọn đàn nâng cư chìa phương. Nên nhận nhóm, bọn dùm đây là nâng chìa phương. Họ chia thi có bà bạc mẹ rả nạ có với bạc sao cạn ấy. Cài dùm sao, coi chìa phương đây. Cài dùm nâng về cạn mà bị ấy. Hay dùm nâng dàng ná, hay tay bàn dùm. Đòi xa nè nâng,
không thân này chỉ bật thôi chôn chọp chùm bẹt đòi kỵ lệch nâng tôn là hà chỉ trả ơn. Sau các bà đi tê vẹt, cứ cả sọc xuống, đòi tê tương lai có chỉ phương này. Nâng phong xong đây anh chọp nhẹ nhóm. Phong xong đây bật thôi chọp, chuyện đó bay rút nâng ạ. Miền ổ rộng về là ca sạp bạc, nẹ tì ca sạp bạc, kỳ gia ca sạp bạc, nâng phì khâu tầng ơ một quan ơn tiết, bàn xong đây bệnh à ra hát tập phần. Đăng hế nhẹ nhóm, xong đại ạ hát tập hôn lấy, hay dương chọc thô tê xin á, xong đại ạ nhóm ạ. Đơ, nâng thầm ai chân, bình chạy chôn nhẹ nhóm chân ạ. Phương nâng á nhẹ nhóm, khá đào chân, và ông bình dương bạp. Hồ rô về là ca sạp bà nà tì, ca sạp bà kì gia, ca sạp bà nâng bò rì bà, mùi quan rút tiết. Ôi bình dương bị phương, bùi xa lanh phương, phương bà bà chân, rìa kẹ tô sạc mô hạ, nhang sạc lô ở ca tơ ca mộc. Ní thầm ai bà chìa bà mình tạm mạch. Sật trâu ở vây mà sma nâng kỳ lây. Mẹ nói nhẹt nhầm. Kỳ lây nâng chia sật trâu chùm bong á nhẹt nhầm. Kỳ lây nâng sật trâu dương rõt ngay nâng ạ. Thấy chạp chế mà sma nâng lúc côn. Nẹ đầy lúc côn kê. Nẹ đầy mà đăng côn kê. Nẹ đầy lịch. Ở vây tổng ơ. Đầy kê thua côn mà lời dương nẹ đúng. Cứ chạp chế chiêng ở vây tổng ơ. Nè đây là cắt thì nhu cho môi miệt đa bây đa. Có chuyện nè chạp chạy đây nè nhẹ nhóm. Nè đây mình đăng côn cừu ở trả. Nè đây mình đăng côn nhiết tì cả. Nè đây mình đăng côn tức mình đăng côn đầy mình đăng côn bón mình đăng côn hồng bơ lo xem xem. Nè đúng chạp chạy đỏ cây lê nhẹ nhóm. Và nên nâng bật to tiết ạ. Chùm nón đáy mình xa mơ nâng. Chùm nón côn bộ bốn thôn nổ bấy mình xa mơ nâng cái lệ bà. Sạp toàn ấy, bánh mê nhẹ nhộm. Ờ, thế là một đoàn tiết đó. Sật trâu ở vây mình xa mơ nâng kỷ lệ. Chạp chế mình xa mơ nâng lục côn. Chùm non đáy mình xa mơ côn bỏ bốn. Thôn ở vây mình xa mơ kỷ lệ bà. Chẳng, khăn ông này nâng phải chết tại. Xong bây tại đáy nhẹ nhộm. Chọn dạng na cả đôi nâu tại cắt bán ấy. Tại côn bỏ bốn. Mình nghe đại tế, nó nhộm đó. Con bà bôn bà đây xây nó mình nghe đây thế nó mềm ta bà bôn ọt bà đây à. Con bà bôn bà đây nó mình nghe đây thế. Thlọp nâu cả mông, thlọp nâu cả lót. Từ nà mà nát miền nẹ xua đó nó nhôm nó. Tờ miền bà đây miền bà bôn bạch ta mà giúp mất con lử. Nà ta bạch mà giúp mất một dây phần này xo lử đặc. Mình nghe thế nhẹ nhàng con chăng đây. Ca lời dương kết ta miền con lo bê khách. Con căn tại miến, căn tại tiệm của có. Mày chụp rô ngay. Đại lưu là con đi chụp nón có nhé nhớ. Đại lưu bọt tại kỳ vắng đại lưu. Bọt nâng cư chia chụp nón có. Hay đây ban chụp nón có. Ban mà quan bí quan tập xa ông tập sao. Mà hiền hộp luôn ai như tình nông mập nhà con. Đang chụp có thầm đang hộp bọt rùi chứ nhé nhớ. Tổ chụp có nâng ấy chụp nón có nâng ấy. Con nâng ấy. Trọp xâm bát, chùm non chương, đầy bộ phôn chùm non đầy. Khớ nhà cha chọn đầy, bỏ tiếp bằng này chọp chương xài cạp tiết nha nhẹ nhộm đăng ấy. Khớ nhà bỏ bài khôn chọn đầy tiếp bằng nối chọp nha nhẹ nhộm. Nhộm. Chọp mà nhộm nữa. Ờ, chân bóng, khúc bóng, triêm khuôn đây nè. Bởi cha chọn ngồi chọp mương tỏ tư nghỉ đầy chương. Hãy bầm chọn tế, nâu bằng năng sân của ma tớ nè. Rù ấy chùm nón đáy ní, mình xa mà côn bộ phôn chọc mẹn tên. Đôi thma ấy, nì môn tê xin à mà tết tớ đó cột linh, bâl vật và tùm bính có khuyên côn bộ phôn nà kì xua rô nà nhồm. Mọc mặt mà khai gót miên nè xua rô nà, cột linh bâl nà nhẹ nhồm vật miên. Ất miên côn bộ phôn nà kì nâu xua, âu xua, bà đây tớ nà bắt Ất miên xo. Xua lơi, xua nhẹ nhồm. Được mình tớ có thông mà lâu mà tớ kêu. Anh nghĩ tớ xâm rong xay tớ pri vên khan xay tớ phong chan. Ất miền đài bà bôn na xua mà ngay. Đấy bà dây xa lô mơ. Bà ta xa lô mơ. Tớ bắt tớ bây ngay bà dây xua lô. Mấy ta tớ mau vì nè. Nhông mà lấy tớ chọp nơi tia kê ở nó. Kìm oi mà. Nè nè tớ ấy bà miền bà bôn trong tiền à. Ai ta bắt lô mất một xua là ấy ai ca phải chăn tư phải chăn mau đời xa ấy. Đời xa chọn chăn hẹn nhẹ nhôm ấy. Tớ bàn trẻ đồng miên vật phía thạ. Ni hai cứ chịp lớn nhẹ nhôm. Trẻ đồng miên vật phía chọn chuộp chiên dương tớ tiết. Tài bảo ông lê bằng bàn.
Tự bố mà nó nhẹ nhóm phóng. Còn phóng rì hôn tự tại bà sốt. Hay niên trẻ niên giá sao thì rìa phân phía mèn mục đôi dương chạy tế dây. Dây ôi mèn sao ít mong sợ cả xa lai chạy tế. Bà niên phân phía nó sạt nát nhẹ nhóm. Bà vò cây nha nó bánh chở bất tờ co là gian nây xây xa thế nhóm mẹ. Hãy nâng ta bẩm bi thang ngay tiết. Sầm bát sá đại chạy nâng ban một đôi phá ống. Tại phá ống vẫn xây cho ông ban nhận nhau. Tự buộc cái đá là triệt. Chlong cắt ông nó có bay chi lơ con nó cắt ác sử đi xe. Chlong cắt nó có tự buộc. Tiếng bay nó có tiết nhận nhau mà. Mên đôi dương chê. Ấp bần ta lỡ một nghi đá nâng ta. Bê khoa dị đánh bực đánh nhận nghi. Chọn tự buộc phóng. Nó nhung nó. Tại tự bố ta ấy, từ mùi tế bậc nhóm tự bố ba là na mơ cầu. Nó ngay mình nghĩ đây tế nó nhẹ nhau. Chẳng hay bàn lội cha chẳng can của ta. Chùm non đáy mình xa mơ nắng cầu bộ phôn. Thôn ở vấy mình xa mơ nắng kể lại bà. Bà bê thang ngay tâu tâu thang ngay nó kể lại bà nhẹ nhau nắng kể lại bà mà chứ. Kể lại bà nắng kể lại cường tram chọp chất. À vấy để chọn bàn ất kê khóa cứ kể lại. À vậy để trái tài án ất kê khám hảo vậy để chọn bàn khám yên phê chốc cư kì lê. Hãy bà mày. Kì bà ta. À lâu nâng ọt một co hô phê nạ ấy. Tàu ở tật ngay tròn tờ rô xì. Xì chú nô kê thơ ni thơ nô. Nó chọn bàn hô phò chứ đàn khom prăng tờ trốc tàng ngay tàng cái đau. Khom prăng tàng chá tàng tờ rôn tờ rìa đâm bay ấy. Đòi xa kì lê bà. Đăng nghe nhẹ nhộm. Dương sọt ngay prăng rô xì prăng lụ đô prăng đâm bay ấy. Đâm bay rương kỳ lệ năng đá, kỳ lệ năng prao dương ấy đá nghe nhau. Kỳ lệ năng cường tram chuộp chất chất năng ông vừa lọ có con. Ao chất năng khám yên phê, phần lưu rẽ xa mây lọ năng đời xa ấy xa kỳ lệ. Tớ bàn trẻ hòn chẳng lại lục phật hơi. Nhẹ nhau lục phật hơi, lục lên trời ca hơi. Lục lên mà cao tiết hơi dương ấy. Chọc vì năng tớ, đăng tờ na tiết thế nhẹ nhau. Đăng ấy, dây đăng tờ na tiết ấy chọc vì năng tớ. Thì đăng mấy đứa con chọc vì nâng tổ tía nâu thầy ấy tiết. Ờ nâng ơi chọc vì nâng tớ đấy bạn ơi chọc vì mà nâu nâng tớ ấy. Tớ nè đăng đại ơn tớ than xu ấy tớ prét ấy hãy có chọn tớ nổ rút ấy bằng tớ prét tớ xu rùa chiêng hãy có chọn tớ than xu chọn tớ ớt than xu. Đó, chẳng ta than xuống cùng chân lấy nhóm nè. Nàng ngày cùng chân, ngày sân. Sân có thơ, tiên có thơ. Thô tí sân là sạch đạp phong tư. Nâng trẻ đồ miên vào phía phong trung và ca sầm đành. Đó là phê sạch đạp chấp. Ca sạch bạc bây rụp nè ti ca sạch bạc ở rộng. Vê là ca sạch bạc kìa ca sạch bạc. Bạn sầm đành át hôn rùm tăng bò đi bạc. Tư bạn phong. Phong trung nôn phì khẩu tiền lai. Át hôn tiền lai mà phong bây rụp. Nhi môn tổ can cần lãnh lật thị vọng nhẹ nhàng. Tại mốt thế, cần lãnh côn thao trùng tùng. Còn chê nhầm phí kỳ gia xây xạ và tê với nhá nhẹ nhàng chênh bình đăng ấy. Đăng ấy nhẹ nhàng đăng rương đăng ấy mình đăng. Còn tê vì rương cái đau rương ấy mình đăng đâu cần lãnh kỳ gia xây xạ và tê. Đó, buộc. Cả sở bạc bây rụp năng năng bò để ba mà quan nè. À lời bạn xảy ra hát hát bọn thì môn xa vẹ nâng bọn thì môn tớ chỉ môn xa vẹ một quán bay rụp nâng. Nhi môn tớ cắn là thị vọng ụ xuyên. Ờ, trai mơ tớ cần lấy bây thân áo bằng này đàm thân áo trùm tung. Đàm thân áo trùm tung bằng mán nhận nhau đăng ấn. Chẳng các bài cơ đông đi chỉ cứ nâng miên bây mũi bây thân áo tổng ốc nhận nhau. Bây thân áo nâng cứ bây thân áo trùm tung là toàn thông mẹ. Bây giờ mình và phía bóng cung đọc nông bây thân áo chùm tôn năng. Đói bóng trông ban thua lọc đạch nha chùm môi. Nâng bây bát bông phía xa riêng thả. Bây đèl bóng ban trả đăng hai xông bóng mọc bóng. Nhông bóng chỉ nhôm phong. Bây bát bông phía xa năng. Tớ ba bóng ạ nè cửu năng bóng thì môn mọc ở lại bây thân áo chùm tôn năng. Ngay nô trâu bây bát bông phía xa riêng. Bóng nón bò thì ba mốc chùm nuôn mùi sen pi mơ nẹ sất tà nẹ miên tổng ọ nhẹ nhàng sất cả hạp ở đây á bèm hạc sát nón mò cả hạp ở đây priêm nì mơn mốc bàn tay sở rộp tổng ọ mùi sen pi mơ nẹ sở mà nâng mán mùi sen pi mơ nẹ đọc pi mơ nẹ nhau mấy cô đọc mơn mà sen mẹ nế là ngày đó là bên mà sen pi mơ nẹ vì sở mà nâng pi tổng đọc mơn nha nhau đó.
12 ត្រូវ12ពីរដប់មើលឥឡូវមួយណាត្រូវ12ពីរដប់ត្រូវទាំងអស់នឹងមានខុសស្អីបាទអញ្ចឹងនំបរិវារបស់លោកមកព្រះមហាក្សត្រហ្នឹងនំបរិវារ12ម៉ឺនអ្នកគឺ 100,000 ពី 10,000 អ្នកហ្នឹងមកកាន់ព្រៃថ្នោតជំទង់ហ្នឹងឯងយល់មែនប៉ុន្តែកាលនោះញាតិញោមឯង មាន10,000ខ្លះមានមុខមន្ត្រីខ្លះមកដល់ធ្វើរឹកក្អឹតក្អតដាក់ព្រះមាន10,000ខ្លះមុខមន្ត្រីខ្លះមកដល់សួរព្រះអង្គកូនចៅអ្នកណាមាន10,000មុខមន្ត្រីខ្លះមកដល់ប្រាប់ថាខ្ញុំព្រះអង្គឈ្មោះនេះឈ្មោះនេះមាន10,000មុខមន្ត្រីខ្លះមកដល់ក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពមាន10,000មុខមន្ត្រីខ្លះដៀលព្រះអង្គទៀតធ្វើអីនឹងគ្រាន់បើមកអង្គុយ ตั้งใบตั้งบุญรอยเนี่ยตั้งปอนเนี่ยมงกุยนั่นคือกรวนบาดมีนี่เมินคลาสคาออยพระองค์นี่เมินคลาสถวายกรมพระองค์เมินคลาสในนอมอยพระองค์จ่อหลังมาแสนปีเมินเนี่ยมาดังเจ็ดเกยทำไม่เนี่ยยมการนั่งอดดังทอเทศนาพระองค์สำคัญอย่างนั้นเนี่ยยมมาตอนดังไงให้ดาวเจ้าประกันแต่ซ้ำเหมือนนี่ประหารเชี่ยมนุษย์มันสมานังอันเจอัดมีนฐานะสมานังอันเนี่ยพ่อ ព្រះអង្គមិនមែនបួសក្នុងដែននៃក្រុងរាជគ្រឹះដែននៃដែនមគ្គធៈហ្នឹងព្រះអង្គនៅឯនគរកបិលពោះឯណោះព្រះអង្គចេញមកបួសហ្នឹងប៉ុន្តែព្រះអង្គមកប្រោះមនុស្សនៅក្នុងដែនមគ្គធៈហ្នឹងអញ្ចឹងក៏ហេតុប៉ុណ្ណីនិមន្តមុខមន្ត្រីទាំងឡាយអត់សូវគោរពព្រះអង្គឯអត់ស្គាល់ណាព្រះបាទពំពិសារាជលោកនំមកព្រះបាទពំពិសារលោកថ្វាយអង្គមដោយសេចក្តីគោរពតែមានមន្ត្រីខ្លះមាននិមន្តមុខមន្ត្រីខ្លះធ្វើរឹកក្អឹតក្អតម ព្រះអង្គលោកដឹងចែកញាតិញោមឯងព្រះអង្គសំដែងក្នុងព្រៃថ្នោតដែលឃើញគំនូរវាគូស្បអង្គទេសនាឯងនៅក្នុងព្រៃថ្នោតឯងដែលឃើញអត់សូវដែលឃើញឯងណាហ្នឹងឯងដើរមើលទៅតាមវត្តណាទៅកឋិនចេញផ្សារហ្នឹងកឋិនហ្នឹងដើរមើលទៅវត្តណាមានដល់គូដើមថ្នោតឯព្រះទេសនាហើយមានស្ដេចស្ដេចសិទ្ធិកហបតីអង្គុយស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងក៏វត្តរឿងហ្នឹងឯងញាតិញោមណាតលពេលព្រះអង្គលោកដឹងថាបើសិនជាតថាគត ប្រកាសអួតខ្លួនឯងថាជាព្រះពុទ្ធឯកលើលោកពិតជាពួកនិមឺននេះមិនជឿឡើយពិតជាពួកកហបតីព្រាមទាំងអស់នេះមិនគោរពយើងឡើយដូច្នេះគួរណាស់ផ្ដល់ឱកាសឲ្យអរុវេលកាសបៈដើម្បីប្រកាសខ្លួនព្រោះមនុស្សទាំងឡាយគេស្គាល់អរុវេលកាសបៈច្រើនជាងតថាគតក្នុងដែននេះអញ្ចឹងព្រះអង្គសួរមនាលអរុវេលកាសបៈ កាលពីមុនអ្នកឯងជាចិត្តដលមានបរិវារច្រើនមានរិទ្ធអំណាចខ្លាំងគេទទួលស្គាល់ក្នុងដែនមគ្គធៈនេះចុះហេតុអ្វីបានជាអ្នកលះបង់នៅការបូជាភ្លើងលះបង់នៅអាស្រមលះបង់នៅភ្នួងសក់ដ៏ល្អល្អរបស់អ្នកចូលមកបួសក្នុងសាសនារបស់តថាគតដូច្នេះចូលអ្នកបរិយាយឲ្យតថាគតស្ដាប់បន្តិចមើល ព្រះអង្គសួរអរុវេលកាសបៈនឹងចង់ឲ្យអរុវេលកាសបៈប្រកាសខ្លួនឯងនឹងថាខ្លួនឯងនេះគឺជាអ្នកដឹងច្បាស់ក្នុងសាសនាពុទ្ធឲ្យពុទ្ធនិមន្តទាំងអស់មុខមន្ត្រីកហបតីក្សត្រទាំងអស់ទាំង 120,000 អង្គនឹងដឹងព្រះមហាអរុវេលកាសបៈលោកឡើងប្រកាសខ្លួនញាតិញោមបបិទ្ធព្រះអង្គដល់ចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គបានជាការលះបង់នៅ ភ្នួងសក់លះបង់នៅការបូជាភ្លើងលះបង់ទាំងអស់នោះដោយសារនោះគឺជារបស់មិនអាចយកទៅបានជារបស់ដែលមិនអាចរួចចាក់ទុកបានទើបបានមកដល់ជួបព្រះអង្គហើយព្រះអង្គគឺជាបុគ្គលឯកលើលោកព្រះអង្គគឺជាកំពូលលើលោកព្រះអង្គអាចនឹងចម្លងខ្ញុំព្រះអង្គឲ្យរួចចាក់ទុកទាំងពួងបានឥឡូវនេះបានជាខ្ញុំព្រះអង្គចូលមកក្នុងទីនេះ បានបួសក្នុងទីនេះដោយសារព្រះអង្គបានញ៉ាំងខ្ញុំព្រះអង្គឲ្យរួចចាក់ទុកហើយហោះឡើងទៅលើមកកំពស់ចុងស្នោតញាតិញោមកំពស់ចុងស្នោតជាតុងហ្នឹងណាហោះទៅលើចុះមកវិញថ្វាយអង្គមបងថ្វាយអង្គមក្នុងអតកថាមនោរតពរណីលោកបច្ចៈថាថ្វាយអង្គមវិញជួកខ្នងជើងហ្នឹងញាតិញោមជួកខ្នងជើងគោរពដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាឡើងទៅលើប្រកាសខ្លួនទៀតទៅមកសារនេះពីចុងស្នោត ពីចង់ណោតហោះចុះមកវិញប្រទាបខ្លួនមកវិញថ្វាយអង្គមព្រះយុគលបាទរបស់ព្រះតមិលអភិយហោះទៅវិញ3ចុងណោត3 4 5 5 6 7ចុងណោតចុះមកវិញប្រកាសខ្លួនឲ្យចប់ចប់ការប្រកាសខ្លួននឹងហើយនិមន្តទាំងឡាយ
mùi sen pi mơ nè prai cổ lạc chất mò cổ rút ra đợt miên đợt hiệp áo nở bà hai lộ rộ về là ca sập bạc đây chưa mà nụ đó là bay mà nụ đó khlang khlang mà nụ ơ cha cổ rút chưa tam sa mà nạc đi hai bà giáo ấy dư mà nụ ăn thòi nụ dư cổ trâu cuốn á cổ rút sa mà nạc đi đôi khỉa cổ rút tớ nhật nhóm cổ rút bóng bà anh cùng bà đây sạch đây chạy thật lát chạy cổ rộng khỉa tớ đang sạch chạy cổ rộng khỉa nó nhật nhóm đôi dư nó cổ rộng cho ca điếp nâu cho ca điếp tớ cổng pri sống nó pri sống cổng băng là sống nó ăn là sống một tí hóa đó cái tư mà mơn ở mà sen pi mơn nè cái chạy cổng đây tao có đọc pi cổng mà cổng cái khang này mơn khang là mát khang priem khang nè miên và chung nè miên cả đa tư đọc pi cổng đi ban sầm rách ở đây dạ bọc cố bọn lục trông lực sầm đây nâu à nút bọc pi cả thà sầm đây nhà nút bọc pi cả thà chấp đọc mùi cổng ban sầm rách sao ta nhận nhóm sao ta thân sao ta và nạc bọc cố nạc bệ hà đầy dạ bọc cố tì mùi chôm nay mà cổng tiết ọt màn sao ta kê tê nhận nhóm đấy kết mơ đọc mùi cổng đọc pi cổng ban sầm rách thô đọc mùi cổng sao ta mà cổng tiết ọt màn sầm rách thốt ta ban bọc cố cái vài luôn chiều ba sắc ô ba sĩ cá hơi dốt bọc bút và thô và sáng chỉ tì băng tì được lạc chẳng nghe bọn lúc và các sân đây là nước bọc bì cả tha chấp bệnh bạc bông bởi xa chìa mê kê nó cứ chìa bệnh hạc sát lúc xâm rạch sao ta xâm rạch sao ta chìa thả bọc kênh bây về lộ văn sqoal bây về lộ văn ấy dây sqoal ấy bây về lộ văn nóng bây đọng xoay ở đọng cực kì ấy hay bây đọng thân out ấy bây ở xây nế toàn nè nó bay bọt về lộ văn mà đọng bà kênh prey về lộ văn nâng tới nhẹ nhàng bà kênh chung quốc prey đồng miên bà phía đồng bông lại chmô này mần mến thà chmô về lộ văn bà cót chăng ấy chmô thà về lộ văn nè cả lăn nở vía bà nạ bà sạch thàn bà nây thà ti prey à xây đài prey ri chi ao chùm này đò sát còn hèn bà nây thà chăng ấy ri chi môn bà bát bông bà xa đi cho chết ao chùm này ao sạc gần hai nát khăn ông bà thà cả thà lúc bà chết thà bà đi chia lúc tớ bà biết bây khăn ông bà về lùa văn nâng cầm phong đẹp tùm lúc à mát đạo bè phà lan được hoa khăn ông bà đi nâng tớ sạc bùn chênh bòm bì rôn đầm bấy chắc bà đi chia tục bà đi chia bà tùm đại anh tê bà đá khơi nền bất sạc gần hai nâng bù khơi sạc gần hai nâng phà ơ tớ bà đi chia nhẹ lá khơi sạc gần hai nâng khơi sạc gần hai nâng chui đó là mà anh đầm bây ở đôi riêng miên chỉ vết tớ bà ca ao ở mà tớ ngó chiếc tập bây ní cứ xâm rạp ca phía sạc gần hai tốc đập bay ao chùm đây rô bê vì lì tớ bàn khăn ông cầm phí khá lô bà chia tớ về lộ văn nè vì bà nạc bà sạc thàn cứ tì gần lại để ao chùm đây đò sạc gần hai nâng bà kênh bà bóng lúc bàn bọt mùi môn kê nhận nhóm đòi bà bát phân bởi xa đi thoải hay bà kỳ xua nhóm á khăn ông bụt sạc nà bọt nà cợt môn kê nhóm bà bà bọt về lộ văn cợt môn kê đằng ấy nhận nhóm mẹn về lộ văn là bèng khăn à thế về lộ văn cổng rì chì cử hộp bà bọt nâng cợt môn chết tập bốn cợt môn bọc bia riêng cợt môn đi cổ tử riêng cợt môn bọt âm phổ văn cợt môn bọt tổng ốc khăn ông sầm mây nó cứ vọt về là vọt cợt môn kê nhẹ nhầm cứ vọt đầy sầm bộ đòi prey rửa xây nè nhẹ nhầm nế nâng của bạn bông xa lục chạc lát vài ụt chiên về là vọt tầng mút đòi prey đầm miên vực hiện chị ông mà chạc prey ở đâu về là ca sập bạc bàn cầm lăng dàng chân âm nhẹ nhầm bê đầy bàn sầm rạch thô hơi bọc ca sầm đầy bà côn sẵn nhang ngói bò thì sát khăn ông đàn mẹ cả thẹt chạc lát chứ môi bút xa nè côn sẵn chô bút khăn ông mùi quan nẹ nó miên côn sẵn mà quan tiết bàn pi quan mà quan năng tự ô tiết côn sẵn bàn bay quan rồi hốt bàn bò thì vạc căn thì chạc lát đòi cầm lăng thì cạp sọp xài sạc nè rồi bó bè ổ rộ về là cạp sạp bạc tớ bàn bè ông trông bà các sầm đầy tay tăng khăn ông cầm pi bà lấy khó tất cả nị cài ê cả nị bàn lúc bà các tay tăng thả mà nếu bị khẩu tăng lấy bè ổ rộ về là cạp sạp bạc nì cứ chia cầm pu nây bị khẩu tăng lấy hôm nay khang miên bò đi bà chả đàn lúc lơ kê nó bò đi bà lúc lơ bị khẩu tăng lấy cứ hôm nay khang miên bò đi bà chả đàn ca chui sasana được bắt bè ở độ về là ca sập bạc đỏ chia ra nó hốt
ដល់អស់បច្ចុប្បន្នមេយុចូលព្រះបរមនិព្វានទៅនេះគឺជាប្រវត្តិរបស់ព្រះអរុវេលកសបៈចប់ដោយសង្ខេបប៉ុណ្ណេះឯងសូមអនុមោទនាយ៉ាងឯកការសម្ដែងពុទ្ធោក្នុងប្រវត្តិព្រះអរុវេលកសបៈហ្នឹង គឺចង់ពន្យល់ប្រាប់ញាតិញោមថាធ្វើយ៉ាងម៉េចដែលល្អទូលមានពុទ្ធជនទាំងអស់ដើរតាមប្រវត្តិរបស់លោកដោយមានបរិវារហែហោមលោកដោយព្រះអរុវេលកសបៈតើតែជាអ្នកមានចិត្តល្អមានសទ្ធាមានសិលមានការមិនឆ្មើងឆ្មៃមិនរឹងរូសមិនប្រទុះមិនសរាយមិនលើកតម្កើងខ្លួនឯងជ្រុលពេកអានឹងសម្បូរបរិវារក្នុងថ្នាក់ជាពុទ្ធជន មិនដូចជារោគវេលកាសបៈខណៈអរិយៈបុគ្គលទេណាញាតិញោមណាសំដែងរឿងហ្នឹងឲ្យនឹកឃើញពិចារណាលំអរចិត្តទៅតាមតួអង្គព្រះអរហន្តក្នុងអសិទ្ធិសាវៈ80ព្រះអង្គទី8ណាញាតិញោមគឺព្រះអរុវេលកាសបៈអេតតកៈផ្នែកខាងមានបរិវារច្រើនសូមអនុមោទនាការសំដែងធម៌សំការលានឹងចប់មុននឹងចប់សូមប្រគេនបុណ្យកុសលលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជូនបុណ្យកុសលញាតិញោមទាំងអស់គ្នាសូមបានរួចចាក់ទុកទាំងពួងទីបំផុតនេះជាតិអស់ទៅនឹងអសិទ្ធិធម៌
thụ bèn căng na cùng lỡ na đọt ca xóm rung tung mẹ ta ba nuồm rừng ni tiên ắt miên khoang ong o preng con lại bỏ sót chia xa vẹn cốt bèn chi mà chăng bàn prong pro tiên cho chbong chbang tam put đại ca preng trung tế sna nhang chất son đan sát ni ni đại miên ăn vui chi rư tòn na kẹng lăng rút rất ắt ốp bà ma bàn phư chết la tiếng pro srei con anu phiep preang kang rana ku trong teng sna prong pro nai ta pot ta phi sắt trẻ ba lấy bàn chia sạch đây khăng bông
ruộng vây mà lặng thọ bèn ông đập thọ phô phong bồn bè cây bàn chóp é văn sáng khép cây bồi sắt prong say đại năng na mình toàn ông chật đừng rung thọ chẳng khuất ông vò mình hiền tha khởi nơi bèn cài bèn căng rồi na xôm xa thu ca chọc sạch đây xôm anh mô tình